Smoke screen, inay. Kanta man ka bermezza. Sarado naman ang Adesso. armadio. Dai sa mezzanotte. Tanti auguri. Doon kayo, Nay. Doon kayo. Tanti auguri. Tanti auguri a nonna. Tanti auguri a te. Happy birthday. Hey, to you. Wish mo na. Yan ba sino nona? May smoke screen nga eh. Apri regalo. Apri. Rada che bella torta di nonna. Si Tantuno, the baby. Naka-duster ang nona. Ano yan? To, c'hai regalo. Ashley. Come passi le foto? Mga susubahat ng pasig na ito. Ano yan, Ashley? Alam niya bumboniera. Ah, sì, vedere? Bella la bomboniera di Ashley. Perché tu sei nomade? Sì, nomade. Ah, io non sono nomade. Cosa si va a fare lì? Se non viene una verità dopo. Sai che sì che ce l'ha. Draken Monster. Non ce l'ho. Già, sono a casa. Day, ang tagal naman yan. Abagay naman. Si Bella. Adesso metterò sullo quello. Parang maliit. Ay, hindi. Hindi yung mali. Bella. Mi piace? Okay, sa cleavage ni inay. Ding, nana. Ding. bukas. Day, andiamo a gelateria. Maggigilata tayo. Alright. Betting suit. Abangay mo. Cleavage na naman. Hindi pa nga. Ayan daw susot yung bukas. Yan yung suot ko bukas. Mga friends ko naman ito eh. Ano manipis lang naman. Flashlight. Aguri na daw, sabi ni Dave. Ciao, Dave! Ciao, kuya! Ciao, balik ka na casa! Ciao, Dave! Ciao, Dave. Madala torta di nona. Drake, mag-t-shirt ikaw. May titi malyeta, Drake. Oh. Ito pala yung chinese. Ito pala yung chinese. Dayan natin pa kasi ano, gabi na kabut. Ha? May pasok pa daw bukas. No, susunod. Ciao, Drake! Wow! Saluta daw si Drake. Si Dave nandyan. Dave! Mi sono dimenticata di portarmi la... Dave! Si Kuya Arthur daw, happy birthday. Sabi ni Kuya Arthur. Ano na agad? Sì che sta a casa sta. Sarà là vicino. Dave! Ti sento! Non ti sento. Lego solo, Lego. Lego. Ciao, Joy! Saluta niyo si Joy. Happy birthday daw. Vieni! Sabato. Vieni Sabado! Castigo. Ciao, nonna. Ha detto ciao, nonna. Bakit mo na nagbasa? Ciao, nona daw. Che bravo a leggere, vero? Ciao Tita Joy, come on. Vedi? Tu sei bravissimo a leggere. Come è andata la tua pagella? Ciao, Dave! Avete preso la pagella di Drake? Dave, magkuhanak na sandang. Ciao, Joy! Sa Sabado, ha? Ay, wala akong pasok ng Lunes, Martes. Pwede tayong magmare. Ba't sumisigaw? Hindi umatin, ba't sumisigaw? Naririnig ako. Kaya nga, ba't sumisigaw? Eh, baka hindi ako marinig. Ciao! Saluta! Arrivederci! Ciao!